Wngkha naidi bo khe swkang mui se swprakgwi nagana pho. Wngkha naidi sori pida chikon tempo. Hai bo khe bohok khe kotor swpraknai to bo hai se. Hello guys, nugwi mankha na ani new hair style, kwtal face ani. Mwchangya wngwi tongkha, sitra wngwi tongkha ta, hinkhe tini sokphaijak ang, wngkha yang naidi sabo, bo bai onek malaiya balokha, hinkhe tini bini oro phaikha ang, bini bara o phaikha, bini bara o phainai tabuk chwng bazar o thanglainai. Bo khe Sunamura o tongo bara, hinkhe chwng bazar o thangwi tabuk malaiyani malai laimani mangso rok pailai chalai sinai ta. Hinkhe nai tongdi tabuk chwng Sunamura bazar o thangwi tongo, bo drive khainai pho. Hinkhe aswk nai tongdi norok. Ei pump kwrwi khe pura naila. Hai se ongjanai no. Chakka hamya wngkha. Salnai. Tabuk khe chwng phaijak Sunamura bazar o phaijak, hinkhe tok dogano phaijak, yang chini tok swnamwi tongo. Ayang phaikhe. Hello, tabuk khe chwng bazar khai tongo dibor jora o, yang nugwi mankha na ani ukulok o tamo naidi. Sai mankha na norok. Hinkhe satung kwpra watwi phaina naimani se watwi phailiya, satung rwi tongo tabuk. Hinkhe satung rwi tongkha. Yang nugwi mankha na norok sobji rok sosa tongo, pantol joto kisu tongo o jaga o. Yang khe chini tempo nai tongo, wngkha Star Noren, tam tam na naijaknai, ta bini oro tam rok sa. Abo khe chwng bazar khai phaikha, hwnkhe o bwskango khe tongo, bo khe hati twlangwi thangwi tongo. Satung belai khe rwkha. Pa, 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 tini tamo aswk satung rwkho, nokha rok se pakha na. Bahai mankha na. Toma nana thaman no? Dukandar khosana thamani. Hingke manliya? Tak sojanai, bo pasakha, hingke dukan thangwi nai, sojawi lebo nai nai. Ya, oh, nung ke soja lebo kuri sakta chamya no? Chamya, ma. Chicken chanani lebo se kuri, hingke tam chana hino. Chwng lebo bai soja man liya, ayang bazar o pai bo liya bini. Nok malik phalo hingke ba painai hinwi phaimani. Bo bo dibor jora dokan bondo. Haiphano tabuk bo thangwi nai saka, hingke khulumnai de hinse bo. Okay. Amazing! Tabuk hingke ang wngkha mangso mui songna nai tongo. Ene songya balokha puila bara rok, bara tongphuru ang bo. Aphuru je songmani, hingke tabuk to nogwi se tongo, hingke ba nokni borok no songo. Hingke bo songnai hinmani ang no songnai hinwi saka, hingke naigan ta borokno bwswk jora twi thok risa rwman. Ta piyaj swnamwi tongo. Tabuk khe ani mui boksa kha wngkha kutugwi tongo. Bwtwi rang thai hwnkhe kol nai da tak kolya. O, hwnkhe chwng tabuk chini mai mui monbaikha, mai chalai sinai. Wngkha yang mui bogwi tongo ani mai khlaio. Wngkha naidi, omo chicken, tei bo khe tomato mosodeng, yang sosa, tma singkha mo bo, lebu, lebu. Wngkha mai bo kwbangma mai kwsa songwi najak, ebo chwng tempo bai kwnwi no swpraknai, chabainai. Wngkha naidi bo khe swkang mui se swprakgwi nagana pho. Wngkha naidi, sori pida chikon tempo. Hai bo khe bohok khe kotor. Swpraknai to bo hai se. Chanai de no bo. Bono sori chikon hini chamwi haini mone ta khaidi. 1 kg saichung swprakgwi phaio. Oh, bini kakalak hinde. Oh, bito kakalak nani ne? Twi songni hin tongo pai khe. Oh, ako do. Hingke chalai gana chwng. Do. Ya da? Hingke tabuk chwng nogo thangchinai, bini bara o to chakha, nungkha, hingke leptino bo khi kwlangkha, hingke tabuk nogo thangjani simi baki. Kaida, hingke chwng thangsi wano, holo teibo phainai malai ano. Aphuru khe pun bahan rok chalai ano, tei heni ba tini tok bahan rok chakha hingke, aphuru pun bahan rok chalai ano, haida. Aphuru tei se vlog khainai ta. Hingke tini vlog aswkno short khe no pai rwsinai. Tei tam sanai no. Tei tamo sanai ba, bo aswk kosto khe channel ni bagwi hard work khai tong ba kisa norok bo jara nai tongnai subscribe khe rw kisa khlai rw ta. Acha, hingke thangsinai aswkno tini vlog. Bye.